Nkosinathi Masoka le Sibongiseni Nompalweni e be e le bagwera baagišane ba aroganywa ke leboto le bjale malapa a bona a sa kwele bohloko. Polao ya bona e diregile ge batho ba bangwe ba keteka mafelelo a beke ya Paseka. Balapa la bonkosinathi ba re bana ba bangwe ka lefelong le ba ba boditše gore ba bone banna ba babedi ba efa o mongwe wa bana yogate. Ba fuwe ntho eo e ba e fuweng janone eo ba e ja bona ba le babedi. Hona le re mohlomong lona mohlomong o tla ba kenya tripi mohlomong ba ka phela kapa jwang kapa nna bana ba ka qha ne re tla amohela re kgone go utlwe gore na bana ba fuwe ke mang. Understand sela ha no tseba ke bana ba re tsebe ke mang. Ba meloko ba re bana bao ba be ba sa arogane. Mohlankedi wa tšhireletšo kantorong ya meyara ka toropong ya Johannesburg o etsetše malapa a mabedi. I'm saying that Becky Cele, come and save us from what's happening here. Your cops are not doing anything. I mean, we've had the 2 kids that you just spoke about. We've had Ansia. We've had one before Ansia, and there was another one as well. And we've had the lady that was killed, Honorable Ndlozi's cousin that was killed. And do we have answers? We don't. Kgoro e tla thuša go ba boloka. Maphodisa a butše molato wa polao, dinyakišišo di tšwela pele.